Koktisalo Lefunga Block Employees Welfare Committee ni tuidul Mumbai kaisa cricket match songsajaka manjaka block ni vice chairman Budude Pormate Lefunga Block ni BDO Noren Choron Riangno khoboi te kubana dongrok Lai thangnai 12 February salmaro obicharan baina kamini Sachin Deborma mongoi khoraksa borokni jeng ferang nangai nok khamani koktama apati mungno regai hapangni bakhakte onukungni borokno rangrjaka asani cricket match rangmanmani baino borokni bakhakte je suksak Sachin Deborma ni nukungni borokno jobasuk khlaika Hambai tini 2 tarik March o jagao Lefunga block ni employees welfare committee by kaisa donation made songjaka o jagao Lefunga block ni video additional video tai joto official staff tai field staff rok kaisa koipaika tini je donation match organize khaijakmani mul karon angkha norok jotno saimano lai thanai koyekdin sekango bania parabo Sachin Deborma ni khoroksachini taku bini nok hor bai khamai thangkha thapla chai thangkha jar karone bo khub dauk bini arthik pasapasi bini je bason potro rok abo khongkoto tongo ngake I tini donation match khlaijakmani bisingtui je or cricket match thangnai rok borok je donation khlaika a donation ni rang no ke je jidinai bornai awi a rang bai khlai bono bini nukungni nangmani manai khni rok no bai bono ya pharjakan boi sojaka bono thik no Lefunga block ni torok ke bono sorkari babe ja rinani jese agreement mani abo rijaka aifano oroni khaganang kormosari rok borok wansugui taibo bahike chubai man nei chubanani agugui thimabai borok nobo belai ang hambai maya pharo dinini program sungsajapuni karon obono bono ta kisa jorani yagulono o mani rokno bini jago yaphari chaknai Lefunga ni simi shobeni kokthum chini khorang